Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дзыллон информацион службӕты ӕмгуыстады хъуыддӕгты тыххӕй дзырдтой Медиа Север-Юг, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференцийы. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты фӕдыл министрад, стӕй мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты хъӕппӕрисӕй. Конференци аразынц фыццаг хатт, фӕлӕ суыдзӕн ӕрвылазон. Дыууӕ республикӕйы журналисттӕ рагӕй ӕмгуыст кӕнынц. Ивгъуыд аз бафыстой бадзырд дзыллон информацион фӕрӕзтӕй иумӕ пайда кӕныны тыххӕй. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕй уӕлдай ма мадзалмӕ сӕмбӕлдысты Белоруссийы журналистты цӕдисы секретарь Андрей Кривошеев. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй профессионалон журналисттӕ хъуамӕ зоной ӕмӕ ӕмбарой Кавказы уавӕр, цӕмӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕной хъӕугӕ информаци. Очень много Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл цаутӕ арӕх махмӕ, Белоруссимӕ бынтон растӕй нӕ ныххӕццӕ вӕййынц. Арӕх ма дзы гӕды хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр бафтауынц. Уымӕй уӕлдай мӕнг цаутӕ дӕр ӕрымысынц. Ӕз абон ацы мадзалмӕ сӕмбӕлдтӕн уымӕн, цӕмӕй уавӕр мӕхи цӕстӕй фенон ӕмӕ йӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕм фӕхӕццӕ кӕнон. Малые села Кавказа, зӕгъгӕ, хуызистыты равдыст бацӕттӕ кодтой уазджытӕн. Сӕ автортӕ Кавказы цыппар хъӕуы дӕнцӕгыл равдыстой хӕхты рӕсугъддзинад. Уымӕй уӕлдай ма сарӕзтой пленарон ӕмбырд. Йӕ архайджытӕ байхъуыстой дыууӕ республикӕйы журналисттӕ цы 15 доклады бацӕттӕ кодтой, уыдонмӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой национ мыхуыры регионалон журналистикӕйы ӕууӕлтӕм. Конференцийы архайджытӕ рахастой уынаффӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕйраг редакторты ӕнӕформалон клуб саразын. Йӕ сӕйраг хӕс уыдзӕн журналистты ӕмгуыстады мадзӕлттӕ фидар кӕнын. Самое главное, журналисты должны... Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй журналисттӕ кӕрӕдзиимӕ базонгӕ уой. Белоруссийӕ нӕм ссыдысты минӕвӕрттӕ, уый тынг хорз хъуыддаг у. Уый иууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕмгуыстады фӕндӕгтӕ байгом кӕндзыстӕм. Дыууӕ республикӕйы журналисттӕ сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонд кӕнынмӕ кӕрӕдзимӕ цӕудзысты.